เข้าสู่วันที่ 10 ของสงครามความขัดแย้งรุนแรงระหว่างอิสราเอลและฮามาสที่วันนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะยุติลงได้ในเร็ววันแต่ประเทศไทยกลับเป็นชาติที่มีพลเรือนได้รับผลกระทบทั้งบาดเจ็บเสียชีวิตและถูกจับเป็นตัวประกันลำดับต้นๆของโลกนะครับ The Reporters มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษออนาซากิฟเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทยถึงแนวทางการให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยที่วันนี้อิสราเอลมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเกษตรกรอิสราเอลครับนับตั้งแต่การสถาปนารัฐอิสราเอลในปีคริสต์ศักราช 1948 ท่านทูตบอกกับเราครับว่าอิสราเอลประสบกับสงครามการก่อการร้ายและการยิงจรวดนำวิถีนับครั้งไม่ถ้วนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานั้นถือเป็นการก่อการร้ายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทั้งในอิสราเอลและโลกใบนี้ครับ What happened on Saturday was Hamas terrorists. And I call them terrorists. They are not militants, they are not fighters, they are terrorists. Stormed to the Israeli territory, sovereign territory, through the land with cars and motorbikes, through the skies with parachutes, and through the sea with little ships, trying to invade our territory and unfortunately killing indiscriminately, at least at the moment, it's 1,400 people. They were taking women and kidnapping them and raping them and decapitating people for no reason and killing people in like the most terrible ways. And you know, apart from everything, they were actually videotaping that. The videos came from the Hamas. And you ask yourself, what kind of people behave like that? So mainly there were, of course, Israeli civilians. Unfortunately, we also had quite a lot of foreigners there. Among them also, of course, Thais. And this is something that it's really something that I think we cannot accept. The world cannot be quiet. And today we need a strong voice, I would say, of the world. A strong voice that actually condemns Hamas. A strong voice that condemns the terror attack. And a strong voice that says, never again. And it was a very, very sad day that really sent our country, forced us to go into war. And now Israel is at war. ยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดที่ 1,400 คนจากประชากรของอิสราเอลทั้งประเทศ 10 ล้านคนจึงถือว่าเป็นสัดส่วนที่ไม่น้อยทีเดียวนะครับและอีกตัวเลขหนึ่งที่น่าจับตานั่นคือแรงงานไทยในอิสราเอลกว่า 30,000 คนซึ่งท่านทูตได้ให้ข้อมูลกับ The Reporters ครับว่าแรงงานไทยของเราส่วนใหญ่อยู่ในภาคเกษตรกรรมทำงานในไร่นาเป็นเวลากว่า 5 ปีในตัวเลข 30,000 คนนี้มีราวๆกว่า 5,000 คนอยู่ในรัศมีพื้นที่ 10 กิโลเมตรจากชายแดนฉนวนกาซาลึกลงไปกว่านั้นครับใน 5,000 คนนี้มีเกือบ 800 คนที่อยู่ในพื้นที่ Red Zone หรือพื้นที่สีแดงแค่ 0 ถึง 4 กิโลเมตรจากชายแดนฉนวนกาซาเท่านั้นซึ่งณวันนี้ข่าวดีก็คือในพื้นที่สีแดงเหล่านั้นไม่มีแรงงานไทยเหลืออยู่แล้วเพราะทั้งหมดได้รับการอพยพไปยังภาคกลางของอิสราเอลโดยการลงนามในเอกสารความยินยอมรายบุคคลทางการอิสราเอลยังยืนยันที่จะให้ความร่วมมือช่วยเหลือกับทางการไทยอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็คาดหวังว่าแรงงานไทยจะยังคงอยู่ทำงานในอิสราเอลต่อไปหรือคาดหวังว่าสักวันหนึ่งเมื่อสงครามสิ้นสุดลงจะกลับมาทำงานในอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งครับ Could the Israeli government facilitate the process? We are in touch directly with the embassy and also with the teams that went to Israel to support the embassy in Tel Aviv. What we promise the Thai government that we will have someone from the Israeli military that will assist and give any needed assistance to the Thai teams. If they need to evacuate people from this, mainly it's from the 4 to 9 because 0 to 4 are no longer there. But even the 4 to 9, if there are people there that wish to leave and they need some assistance to get out of their houses or this area to the central part of Israel, we will assist.
and there is no problem to leave Israel, to leave for the airport. All the roads around the airport in the central part of Israel they are open. The airport is open, and any other assistance that is needed is being given to the Thai government as much as we can. We are really working very closely with them also here and also in Israel on the ground. So we do everything we can. Most of the country in Israel now is safe. They go to work. And I have to say, really on a personal level, because Israel is at war now, many people are recruited to the military. Honestly speaking, we wish the Thai workers to stay. We regard them as part of us. So we need working hands because we need to feed the people. You need to continue. If you have a dairy farm, you need to continue to milk the cows. So we really hope that many of the Thais decide to stay and decide that, it's safe enough for them to stay. Of course, we don't stop anyone, and anyone that wants to leave, the Thai government arranges the whole, procedure for them and the flights and everything. But whoever wants to stay, we also appreciate it very much that they stay and they help, because this is our most difficult time. We can renew the visa. People ask, they said so yes, we can renew the visa and we wish to have them back. สำหรับการลำเลียงศพผู้เสียชีวิตชาวไทยกลับสู่ประเทศไทยนั้นท่านทูตอิสราเอลยอมรับว่ากระบวนการเป็นไปได้ค่อนข้างช้าและยากลำบากนะครับแต่ทางการอิสราเอลจะเยียวยาครอบครัวผู้สูญเสียชาวไทยด้วยสิทธิประโยชน์ที่เทียบเท่ากับชาวอิสราเอลครับ How is the process of deceased transportation back to Thailand going? It will take time. Even in Israel, the process is long. Unfortunately, this monstrous attack left many of the bodies in a way that it's very difficult to identify. I hope to see as many people return, even if they are not alive, to help their family have kind of a closure, to have a funeral. I can promise you that here at the embassy we do everything we can in order to push the process, but it will take time. It takes time in Israel as well, the whole process, and it will take time also for the foreigners. People that got affected, unfortunately, if someone died, his family will get the exact same status and benefits like any other Israeli that got killed. People that were injured, the same. They will get benefits the same as they are in Israel, because we do not discriminate between, nationalities. It is very sad. We know that there are more than 25 Thais that were already confirmed dead. สุดท้ายหลายฝ่ายยังตั้งคำถามว่าจะมีโอกาสในการเจรจาหยุดยิงเพื่อนำตัวประกันออกมาจากฉนวนกาซาได้หรือไม่หรือแม้แต่การเจรจาสันติภาพอย่างยั่งยืนเราไปฟังจุดยืนจากทางการของรัฐบาลอิสราเอลกันดีกว่าครับ Is it possible to the ceasefire agreement or the approach to peace agreement? At the moment, we are not talking about the ceasefire, and we are definitely not talking about peace. We were forced into war by a brutal terror attack. They wanted a war. Now they got a war. Israel will win this war, and Israel has one of the strongest militaries in the world. And if Hamas did not understand it before, he will understand it now. Now, we are not operating, it's very important to say that, we are not operating out of revenge. Unlike the Hamas, we try to do everything we can to avoid collateral damage, to avoid hurting any civilians. Unfortunately, Hamas, as I said before, uses civilians as human shields. We try to make sure that as many civilians will leave the area that we attack. But we are not talking about a ceasefire now, and Hamas will get what it deserves. And what they did at the end of this war, Hamas should be dismantled of its military and political capabilities. Hamas cannot continue to rule the Gaza Strip, and Hamas cannot have the capabilities that they had before.
In such a situation, we are not even talking about a ceasefire. Now we are at war, and Hamas will get what it deserves. วิกฤตตะวันออกกลางและมุมมองที่อิสราเอลมองไทยในวันนี้ยังสะท้อนภาพหนึ่งให้เราเห็นนะครับว่าแรงงานไทยกระจายตัวอยู่ในภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมในหลายพื้นที่ทั่วโลกไม่เว้นแม้แต่พื้นที่สงครามขณะที่รัฐบาลไทยยังคงเปิดเผยถึงการเดินหน้าหารือเจรจาประสานความร่วมมือเพื่อจะช่วยเหลือแรงงานไทยในทุกวิถีทางที่เป็นไปได้ครับณัฐนนท์ เจริญชัย The Reporters รายงาน